Кай мемлекетте бизге аппарат келип түшкөн жок азырчы. Келип түшкөндөн кийин айтабыз. Кандай болуу керек Казакстан бул элмен катынасы? Кандай мемлекет? Эң биринчиден кай мемлекет айтыңыз? Сол маселе, я. Байланыштырма биздин. Я, ул арине. Бул кай мемлекет? Эң биринчиден түшүнүү керек. Одан кийин ул негизинде мына коопсуздук мекемелеринин арасында өз процедуралары болот. Мемлекеттердин арасында. Демек, егер де ол елдің аты белгілі болса, Қазақстан сыртқы істер министрі. Одан кейін сізге айтамын, не істерімізді. Дайындалып жатқан. Жоқ, ол ең біріншіден мына қауіпсіздік қызметтерінің арасында өз процедуралары болады.